Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa tamjidan lillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahu wa wala. Amma ba'd, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri. Amin. Itu mah Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ngasih Quran nanggone domir mutakallim terus bisa dirobahman. Rasa robis rohli, robis rohlana. Boleh diketer kan. Hadaratil karamal aizah, para sepuh, para kiai, asadi wal ustadzah, tokoh masyarakat sedaya mawon ingkang kula hormati, wabil khusus dumateng Bapak Kiai Haji Saifuddin Mahmud Jenderal Purnawirawan dari Jatiroke, Kabupaten Brebes. Alhamdulillah, beliau telah hadir di tengah-tengah kita, di samping untuk memberikan mau'izatil hasanah, rupanya juga sambil napak tilas mengenang saat-saat indah dahulu kala. Panjenengane akhina al-mukram Bapak Ki Haji Ahmad Busyari, yang juga selaku Rais Syuriah Majelis Wakil Cabang NU Kecamatan Pabedila. Panjenengane Bapak Ki Haji Ahmad Rohimin, Rais Syuriah Nahdlatul Ulama Ranting Kalibuntu beserta seluruh jajaran, Ketua DKM Masjid Jami Batur Rahmah beserta seluruh rekan-rekan pengurus, Bapakku yang merangkap sebagai Satgas COVID-19 untuk Desa Kalibuntu, beliau Bapak Tasono beserta seluruh aparat pemerintah. Tampak banyak yang hadir di tengah-tengah kita, aktivis jamiah, baik muslimat, fatayat, kemudian juga ikatan remaja masjid, hadirin wal hadirat yang kami muliakan, khususnya sahibil hajat Bapak Amas beserta Ibu Hajah Ruaini. Tidak lupa kedua mempelai Adinda Ahmad Fakhr Razi bersama Finland Kurniasih dari Kulon Progo, Yogyakarta. Bapak Ibu sekalian ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, dalu menika kita sesarengan saged hadir
saged rawuh kagem idkhalus surur memenuhi undangan keluarga Bapak Haji Amas dalam rangka tasyakur walimatul urs ingkang putra ingkang alhamdulillah sampun dipun akad nikahaken lamun boten lepat tanggal 8 Agustus 2021 wonten datang kediaman mempelai wanita teng Yogyakarta, dan hari ini sebagai resepsi di keluarga mempelai pria digelar beberapa acara singawit dina pembuh ana pertemuan jamaah haji, wonten pertemuan fokus kemarin malam itu forum kajian Kutubus Salafi di mana beliau termasuk salah satu anggotanya. Sebelumnya juga ada pertemuan ngopi bareng, kemudian ada komunitas Jamiah Waqiah, ada lagi Wow Enjing wonten ngunduh mantu Sohibul Bait menyambut kedatangan rombongan tamu dari Yogyakarta. Dan malam ini adalah mungkin terakhir pertemuan tasyakur walimatul urs dengan digelarnya pengajian umum. Malah ora tanggung-tanggung pengajiannya mubaleke loro, rupane anggarannya memang kuat. Orang namung mubaleke loro tapi panggungnya ke loro. Mangke ingkang badhe matur mauidhatul hasanah tentu ingkang langkung layak menika beliau Bapak Haji Saifuddin Mahmud, karenanya beliau disediakan pada panggung utama. Duduk di kursi mempelai, terserah pengecak siapa sementara mangga. Kula sengaja memilih panggung alternatif tengriki yang relatif lebih bawah, sebab saya juga tahu diri untuk urusan nikah, urusan kawin Pak Saifuddin jauh lebih berpengalaman. Piyambake boten namung berpengalaman sering ngijabakan tapi sering kabul nongko. Nyuwun pantuane mugi-mugi beliau Bapak Haji Saifuddin Mahmud tetap bagian dari keluarga kita semua. Kali ini Bapak Amas memediasi bahwa pentingnya silaturahim di antara kita. Wontene pagelaran pengajian tasyakur walimatul arus kados ngaten niki, mugi-mugi mawon beliau Kiai Haji Saifuddin Mahmud tetap dalam keadaan sehat walafiat. Tapi tak sawang-sawang kayu mangger-angger semono bae. Awet tua, tetap energik. Mangke kados mohon maaf kalau kula pribados boten saged menghibur sebagaimana disampaikan oleh Sohibul Hajat. Cuma saya menghimbau Bapak-Ibu sekalian, hati-hati yang bawa HP, yang bawa emas hati-hati. Barangkali ada hal-hal yang tidak diinginkan. Yang pengajian juga bawa emas pirang-pirang. Pan gua apa? Niki. Mudah-mudahan pasca pengajian ini tidak ada kejadian-kejadian yang di luar dugaan, dan kita semua nanti dapat mendapatkan ilmu, mendapatkan pengalaman yang akan disampaikan oleh beliau. Alhamdulillah situasi kita utamanya di Kabupaten Cirebon levelnya sudah menurun.
untuk kegiatan-kegiatan termasuk kegiatan keagamaan dan kegiatan sosial kemasyarakatan relatif lebih longgar, kendatipun untuk beberapa wilayah tertentu masih diperpanjang diberlakukannya PPKM. Dan secara umum mudah-mudahan utamanya dari bumi Indonesia ancaman COVID-19 ini semakin hengkang dari kita semua dan kita tetap diberikan keselamatan, kita tetap dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, terhindar dari berbagai macam wabah. Kita telah banyak mengambil hikmah dan pelajaran lewat COVID-19 ini. Kula pernah ngaturaken datang panjenengan saya, kalau kemarin kita dianjurkan untuk melakukan beberapa protokol kesehatan, dia tahu sini menikah dengan mencuci tangan pakai sabun 8 detik. Ini sebetulnya adalah pesan kebersihan. Kalaupun menggunakan tangan, sebab aktivitas kehidupan kita memang mayoritas menggunakan kedua tangan kita. Dan pesan kebersihan ini adalah pesan syariat Islam, pesan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk bersama-sama menjaga kebersihan, baik kebersihan pribadi, rumah tangga, lingkungan secara umum, di mana kebersihan ini efeknya akan membawa kepada kesehatan. Kesehatan ini penting. Oleh karenanya dawuhipun Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ni'matani mawmunun fihima katsirun minan nas, as-sihhah wal faragh. Ada dua kenikmatan. Wonten pinten Bu? Bu, ada dua kenikmatan yang kebanyakan orang lupa. Wonten kalih kenikmatan sing akadah kadadian niku kelalen, sehingga dia lalai tidak mensyukuri. Yang pertama adalah as-sihhah, nikmat sehat. Yang kedua adalah nikmat sempat. Di kabeh wong waras sehat terus sempat. Dalu niki akeh wong sehat tapi di kabeh sempat. Anamani wong sing sempat tapi ora sehat. Alhamdulillah dalu niki kita termasuk diberikan keduanya, dalam keadaan sehat juga dalam keadaan sempat saged mengunjungi datang pengaosan, saged sarang-sarang mengunjungi datang pengajian, rikabri bensian dicapat kaya ngangel, sehat sempat. Niki para sedherek, mugi-mugi mawon kehadiran kita semua boten namung niat thalabul ilmi mangke mirengaken ugi dipun niati syukur wonten nikmat kesehatan iki. Dan orang baru akan menyadari betapa sehat adalah nikmat yang luar biasa justru saat sehat itu tidak ada. Wong niku ngrasakaken yen kapan bisa melaku niku nikmat, kerasa-kerasa kapan melakukan wis repot. Tiang niku baru menyadari yen kapan mripat awas saged ningali saged maos adalah nikmat, yen kapan penglihatan sudah ada gangguan. Lagi masih moyoki wong tua titik-titik kacamata payung aleman asale durung ngrasani dhewek. Termasuk pulang kiambek. Ada deleng anu kon maca berjanji kehilangan kacamata, kon maca kurang kehilangan kacamata. Jadi kula sing masih nom payung aleman titik-titik kacamata. Barang wis ngalami dhewek nyatane perlu. Umur 40 tahun mriki kaken niku perlu singaran kacamata. Apa
apa maning sering terus WA perlu. Terkecuali dalam duit rata-rata orang butuh di kaca mobil. Wis paham temen, ki 20.000, ki 100.000, ki 75 sing anyar wis paham temen. Kenapa? Sebab kontak kita dengan duit niku memang sering, sampun biasa. Allah bisa karena biasa. Kita baru merasakan betapa pentingnya mata, kesehatan penglihatan niki. Yen kapan kula merasakan gangguan penglihatan. Mulane dawuh Sayyidina Ali karramallahu wajhah an-nasu niyamun wa idza matu intahabu, bahwa manusia kabeh niki barat kaya wong mati. Delingaken angel, wong sepanjang urip delingaken manusia niki paling angel. Pirang balen bae pengajian ning kali buntu niku sing aran ngaji rutin unggal dina, malah wonten sadina sing dobel. Iki mboten niki ngajine terus-terusan, tapi sing aran pangapunten medhit diwaras-waras. Sing aran tukaran karo tangga beli mari-mari. Iki mboten niki sampai marai kongkon babasan karo wong lanang bae ora mempan-mempan. Tekang dinakin tahun 2020 ratu. Tapi potongan bangkulan wong wadon-wadon ki wong sini lanang babasan kabeh. Deleng potongane. Kecuali sing ora. Niki. Terus napa ingkang dados kebiasaan para sedherek. Nah, seorang pemuda para saudara tidak akan menyadari betapa masa muda adalah masa yang sangat berharga kecuali besok kapan wis tua. Ibatan wong waras niku boten saged menyadari betapa pentingnya sehat dan waras kecuali kapan sampun ketekan penyakit. Termasuk wong angger masih urip dilingakane angel nemen. Sadar-sadar besok kapan mati. Anda dunia manusia niki barat kaya pada turu kabeh. Besok kapan wis mati nembe pada eling. Niki. Maka nang eling ketika sampun wonten dhateng alam kubur itu adalah eling yang sia-sia. Taubat wonten dhateng alam kubur niku taubat ingkang sia-sia. Makanya siaran malaikat niku memang dipun dadosaken dening Gusti Allah boten gadah toleransi. Malaikat mungkar, malaikat nakir ingkang memberikan pertanyaan dhateng alam kubur niku boten gadah toleransi. Langkah larak lereke ari malaikat si ora kaya manusia. Ari manusia segala-galake wong ana larak lereke. Niki memang fatrahnya sampun dipun dadosaken mekaten. Iki oleh karena itu Bapak dan Ibu sekalian, mugi-mugi mawon dalu niki kula kabeh pikantuk berkah, pikantuk ridho lan maghfirah sani Allah Subhanahu wa taala, kaparingan futuh. Mugi-mugi mawon kita dapat mendoakan utamanya untuk kedua mempelai, kedua pengantin dalu niki, keluarga Bapak Mas niki dipun paringi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Kita keluarga besar masyarakat Kalibuntu khususipun mugi-mugi ugi kaparingan sedaya sehat wal afiat. Para ibu, para bapak hadirin kang kula hormati, ayat ingkang berkaitan kalian nikah yang sering kita dengar, wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Bahwa sebagian saking tanda-tanda ayat kebesaran dan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, kita manusia niki diciptakan masing-masing pasangan jodoh
sing tujuane nggih menika litaskunu ilaiha, supados wonten situasi kedamaian, situasi sakinah, anteng, damai, sehingga dengan wontennya sakinah kedamaian ini kula kabeh langsung saged hudur khusyuk tabarruk anggenipun ibadah madhep dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Niki sebab gangguan wonten datang kehidupan manusia ini yang dapat merusak tatanan kehidupan kita dalam beragama niki wonten nafsu lamun pendekatan lubang poros derek sing paling berpotensi mengganggu terhadap kehidupan keagamaan kita niki inggih menika cangkem gula, weteng gula nggih, termasuk nafsu biologis kita niki. Terus yang itu ada kekuatan nafsu niku namanya al-quwwah ghaddiyah, emosional. Siapapun punya berpotensi untuk menjadi orang yang paling dihormati. Siapa bagian punya potensi untuk menjadi orang yang paling kaya, menjadi orang yang paling berkuasa. Niki namanya al-quwwah al-ghaddiyah. Wonten malih manusia gak ada al-quwwah idrokiyah, bahwa setiap kita punya potensi, punya kekuatan akal dan pikiran. Bahwa siapapun kita gak ada kekuatan, gak ada potensi yang disebut al-quwwah idrokiyah. Nah, al-quwwah yang ketiga yang dimiliki oleh manusia dimiliki al-quwwah al-syahwiyah. Asyahwiyah, kekuatan syahwat. Jadi secara kodrak manusia niku duwe akal, idrok, di mana dengan idrok manusia punya kecenderungan untuk berbuat hal-hal ingkang positif. Dengan kekuatan ghadabnya, kekuatan emosionalnya, siapapun berpotensi untuk melakukan hal-hal yang bersifat negatif. Maksudnya kalau badhe matur singaran takabur sombong, sapa musapagen gadah bakat untuk sombong. Paham tuh? Paham tuh? How you understand? Dadi ora sapa wong iku ana bakat sombonge kawonten. Bisane durung sombong sebab durung ana sing disombongaken. Mulane wong yen kapan durung duwe apa-apa biasane pikirane ora werna-werna. Tapi yen kapan wis duwe apa-apa pikirane werna-werna. Pola hidupnya berubah. Singaran medit ora gula-gulaan bae pangapunten Ustaz medit yen wonten. Kula ora kandhani buntul ya. Niki mana-mana. Harus mana-mana termasuk mana kan? Ini singaran medit niku manusiawi. Siapapun punya potensi untuk medit. Orang wong biasa bae, Ustaz medit kan wonten. Ah niku. Setuju tidak? Setuju tidak? Cuman medite Ustaz ora pati keciri. Sebab dengan ilmunya dia pandai memanage bagaimanakah medit yang baik menurut Islam. Yang namanya hasud, yang namanya dengki, itu setiap kita punya bakat untuk hasud. Niki, sing siji laris, sing siji ora laris, sing ora laris rada anak hasud. Orang yang urusan dagangan mawon, paham mboten? Niki wonten hasudipun.
Nah niki dados hasud, dengki, takabur, iri dan sebagainya, ini semua adalah sifat yang manusiawi. Kenapa? Sebab manusia secara kodrat mempunyai potensi yang disebut al-quwwah al-ghaibiyah. Niki para saudara, niku manusiawi. Dan kekuatan yang berikutnya, siapapun manusia gadai al-quwwah asyahwiyah, punya syahwat. Syahwatnya wonten kali, wonten syahwat batniyah, ada syahwat yang berurusan dengan urusan perut, ini identik dengan ekonomi. Wonten malih syahwat al-farjiyah, ning sasore weteng, syahwat biologis. Niki wis gampang ngomong, sing wong lanang iku kabeh gen seneng ning wong wadon, itu manusiawi. Malah lamun ana wong lanang ning wong wadon je ora iya orang bu, ini dipertanyakan. Berarti kurang sempurna secara kemanusiaan. Semonten ugi yang namanya wanita pasti punya rasa seneng ning wong lanang, dan itu manusiawi. Kalau dari sisi ini maka kita sebetulnya punya kesamaan antara kita dengan binatang yang lain. Ini betul. Jago itu apa deleng ayam babon wadon seneng apa betul? Senengnya beli kira-kira, orang peduli lagi anggrem. Ini betul. Orang peduli dekene wong sejen. Kapan ketemu dimanapun bisa jadi, sampai di peletaran juga gini tadi. Kena ngelongan. Kalau kan mengatakan gini, sebab memang gak ada nafsu. Manusia punya nafsu. Pangapunten bisa. Aku gak ada kuping betul. Gak ada. Kudus gue beli. Berarti pada beli. Pada dari siji gue ku. Nah, oleh karena itu Allah memuliakan, membedakan untuk dunia kita manusia dibekali dengan akal. Apa itu? Agar penyaluran berbagai macam al-quwwat, potensi yang ada niki kemudian disalurkan menggunakan aturan main niki. Bahwa untuk mencapai dorongan nafsu ataupun kekuatan idrokiyah, manusia punya kecenderungan melakukan hal-hal yang baik, iman, ibadah, amal. Pakailah cara-cara sebagaimana yang ditunjukkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Manusia punya sifat al-quwwah idrokiyah. Kepengen ibadah niki kira-kira nganggo aturan. Nyembah ya nyembah maring Gusti Allah, sembayang ya sembayang maring Gusti Allah, tapi aja nganggo pikiran dan akal dewek, menggunakan aturan. Apa mulane wonten syariat kitabul ibadat, aturan-aturan main tentang urusan ibadah wonten sing sampun paten bersifat qat'i, maka kita ikuti dengan alasan ta'abbudi. Bahwa sembahyang subuh 2 rakaat, DKM gak usah rapat, kemungkinan dibikin 1 rakaat. Paham mboten niki? Niki sampun qat'i, sampun paten, ikuti aturan semacam itu bahwa subuh 2 rakaat. Sembayang madhep ngulon, niku dudu berarti Gusti Allah na sebelah kulon. Gusti Allah kulon apa wetan? Allah apa kidul? Ndur apa ngisor? Tauhid mengajarkan kepada kita Gusti Allah tidak punya arah. Ini betul. Gusti Allah itu ora kulon, ora wetan, ora alor, ora kidul, ora dhuwur, ora ngisor. Allah tidak punya jihad, Allah tidak punya arah. Secara logika, yen kapan mengkonon berarti sembahyang beli kudu madhep. Paham mboten iki nggih?
Berarti kalau kita punya akal, logikanya berarti nang sembahyang ora kudu mulun no. Iku sing pas kae sijine. Ora kudu mulun sebab Gusti Allah ora kula ora wetan. Ya betul? Nah, orang yang punya pikiran semacam itu benar secara logika. Cuman kita ikuti petunjuk Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ibadah secara syariat kongkon madhep kiblat niku. Dudu berarti Gusti Allah wonten dhateng arah kiblat. Yen kapan ana wong ngotot bahwa sembahyang boleh segala arah, niki namine sembahyang karepe dhewe, tidak taat terhadap peraturan syariat. Mokoten maksud aku. Oleh karena itu soal menghadap kiblat ini formalitas, pangapunten. Kula sering ngaturaken kados ngaten niki. Itu rumusan fikih, itu aturan syariat. Kongkon madhep kulon soten yen kapan kondisine memang ente weruh ndi kulon ndi kidul. Ndi kiblat ente yakin maka menghadaplah ke kiblat. Tapi dalam keadaan kalian ngeblank tidak punya arah, silahkan kalian beristihad, feeling ente kiblat ku ngendi. Paham kan? Tetes lamun ana wong loro di tengah hutan misalnya pan sembayang jare sing siji kayane kulon mana kiye. Jare nyong mana kiye. Nggih. Ora nyong tak kaya mana. Kan wonten nggih. Akhirnya sing siji madhep mana kok? Sing siji madhep mana padahal salah kabeh. Sah sama mboten sing sah sing pundi? Dua-duanya sah. Padahal salah kabeh. Nah, sebab ini formalitas saja. Maksudnya kula niki pada matur soal madhep kulon bukan prinsip. Itu kalau dalam kondisi ikhtiar, dalam kondisi normal, jelas arah. Dalam kondisi perang, poros derek silakan tinggalkan untuk menghadap kiblat. Perang musuhnya bang wetan. Omong sampai madhep kulon ya kan. Oh mboten iki. Wis musuhe bang kana sembahyang madhep mana ya tenaken musuh. Silakan menghadap semampunya. Mobat mabit kena. Dalam keadaan perang mobat mabit sembahyang kan kena. Tentu sanes prinsip. Wonten malih nutupi aurat. Wajib nggih. Syarat wong sembahyang kudu nutupi aurat. Niki rumusan syariat. Rumusan syariat aturan agama. Cuman kita juga yang manusia punya akal, harus kita juga pertimbangkan persoalan etika. Wong lanang sembahyang sing udel ketutup sampai bengkul sah apa mboten? Sah. Terus lamun ana wong lanang sembahyang Jumat anggone sarung tok, sing penting udele ketutupan, bengkule ketutupan tok aja dipoyok iku sah. Apa mboten? Sah dari sisi syariat. Tapi kita juga sebagai manusia punya nilai-nilai norma kehidupan. Paham mboten nggih? Punya nilai-nilai etika. Masa sih wong sembahyang nganggo sarung ngethok ngisi-ngisinaken. Apa maneh nganggo sarung tok langi ngao kaos beken kan ora pantes. Paham mboten? Kaos mau ora pantes. Imam nganggo jaket sana mboten. Wes tapi dipoyoki. Nah, ketika situasinya kemudian darurat, situasinya tidak memungkinkan poros derek, maka persoalan satrul Allah boleh saja kita hindari. Apa pula sering kanda jenengan pan sembahyang, duwene anduk cilik ketok, go sajadah apa buka sempang? Ayo, pan sembahyang kudu nutupi aurat, pan mboten sing bagus go sajadah apa go sempakan? Go sempang. Sang dingin sajadah kuene mana-mana. Oh, maka kita adakan skala prioritas untuk satrul aurat. Persoalannya yang adu kecil, lamun gue nutupi arep burine katon, lamun gue nutupi buri arepe katon, ayo arep dingin apa buri dingin? Nah, ini ana sing ngarani arep dingin, ana sing ngarani buri dingin. Iki khilaf ulama temriki.
Sing arane bahwa kudu dingini ngarep sebab arep iku azamul aurah. Aurat sentral ya niku sing paling ageng niku. Wonten malih sing dinginaken ning mburi sebab antisipasi nalika sujud lamun ketutup wayang pengen. Paham mboten? Nggih. Nah, kesabaran kesah. Itulah kemampuan. Mulane agama, syariat ada nilai fleksibilitas. Paham mboten nggih? Ada nilai fleksibilitas. Dan ada yang harga mati. Kula sering ngaturaken niki. Arkanul Islam, anak-anak didik kita biasa diajarkan rukun Islam 5, syahadat, sholat, zakat, puasa, haji bagi yang mampu. Haji bagi yang mampu. Padahal sing bagi yang mampu niku ora haji tok, Bu. Ora haji tok. Zakat bagi yang mampu, puasa bagi yang mampu, haji apa mani bagi yang mampu, kecuali sholat. Tidak ada istilah sholat bagi yang mampu. Mulanya agama memberikan aturan, memberikan syariat. Persoalan bagaimanakah kaifiyah sholat untuk orang-orang yang memang tidak mampu. Mulanya sering kula panjenengan kepiraken beliau bisa ngadeg yang jagong, beliau bisa jagong yang meleleng, kan wonten bisa meleleng yang isyarat kenang tangan, priben carane sembahyang nalikane lelungan, priben nalikane sembahyang dalam keadaan sakit dan sebagainya. Ada aturan mainnya sudah. Kenapa? Sebab sholat itu menduduki ibadah yang paling pokok sebagai media komunikasi kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki. Jadi karena manusia mempunyai al-quwwah idrakiyah, maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam membawa risalatul ibadah supaya urusan ibadah tetap kita berpacu pada tuntunan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Untuk memenuhi urusan nafsu batniyah, maka Rasulullah membawa risalah yang namanya risalatul muamalat. Bagaimana cara megawe, di mana megawe kanggo urusan perut. Silakan kau kejar kekayaan tapi pakai aturan. Pembadan. Aja sampai kemudian saya pakai dewek, pakai aturan main. Bagaimanakah Rasulullah memberikan arahan untuk mencapai kekayaan dalam rangka memenuhi nafsu batniyah. Bukan nggak boleh kaya, silakan kaya tapi dengan cara yang benar. Tadi aja lo kan ngomong zaman sampai jujur, wis ora oleh batik, kudune rada goro. Apa tuh nggih? Lo kan nganggo mokot. Nah, karena manusia kemudian punya al-quwwah syahwiyah, syahwat yang berhubungan dengan biologis. Karena sapang-sapang gue rasa senang, silakan salurkan itu semua, tapi pakai aturan. Kemudian Nabi membawa risalatul munakahat, aturan main untuk menikah. Dan ini yang membedakan kita dengan yang lain, dengan hayawan yang lain nih. Oleh karena itu Bapak dan Ibu sekalian, malam ini kita diminta untuk bersama-sama ndongaaken khususipun pengantin kekalih niki Mas Ahmad Fahrozi kalian Bafinlan niki, mugi-mugi kaparingan keluarga ingkang tetep dipun lindungi dening Allah Subhanahu wa Ta'ala, sakinah mawaddah warahmah, ugi kaparingan rezeki ingkang berkah lan mangke dikantu keturun kang solihah. Sebab salah satu maqasidun nikah itu adalah untuk hibun nasl. Salah satu tujuan daripada adanya pernikahan itu untuk melestarikan keturunan. Niki, mulanya kemarin sempat viral tentang adanya program free kill itu, program bebas untuk menghentikan keturunan. Nah, ini juga kontroversi poros derek, ada yang membolehkan, ada yang tidak. Dulu ketika masih menggaung tentang program keluarga berencana, kita kan masih tabu, masih tabu. Kayak dalam tanda petik masih kayak haram kabeh niku kan ngoten nggih. Tapi kemudian berkembang malah kita mengejar untuk
program KB. Bab KB niku sanes tahdidur rahim tapi tanzimur rahim, untuk mengatur bagaimanakah rahim, bagaimana kelahiran. Yang nggak penutup total, tidak ada madarat apa-apa, maka tidak diperbolehkan. Mulane aja wedi kenang akeh keturunan niki. Yung angger-angger sing makani Gusti Allah niki anak aja siji loro nemen tambahi Pak. Nggih, iki lokane persoalane wong wadone wong lanange pengen nambah anak sing wadone ora oli wonten sing wonten. Jadi muga-muga mulane anak bener wong kunan iki nggo paribasan tambah anak tambah rezeki. Apa maning anak wolu lanang kabeh kon mangkat Korea kabeh koyo. Muga-muga angsal turun kang saleh salihah, kehidupannya berkah, dan juga keberkahan untuk kita semua. Niki para sederek, irang bijak menawi saya panjang lebar, niki simbuk khotimah mawon, gong yang akan disampaikan oleh beliau Bapak Haji Saifuddin Mahmud. Semanten mawon ingkang saged ngaturaken mugi-mugi wonten manfaate, pilih kathah kekurangan kathah kelepatan boten sanes kula amin pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.